Sorni jaijo Baiwi bufang Philjagwi khungsatrak Malkhung Philjagwi Thangmani bai partimung thayono langma sokha Khoroktham lebar abai keno Thowimwrajak Khorokchi borok partimung strang salo kanjonpur bukhaseni laljuri amsayo Srangsaro mas malani simi larjuri thangma lama bufang Philjagwi Malkhung Sorni jaijo Baiwi Philjagwi timau kalai thangkha TR02A1527 marini khungsatrak Malkhung Khoroktham amakeno thangoi Thowikha kanjonpur sub division ojamate thanani inspector Krishna Don Sarkar party mungo thika Khoroktham borok sago dukhu manai ro ongkha Khorokchi borok borokni mung bagyo chakma amor bisi nei chichar Ronjit chakma amor bisi thamchi nei Oronnat amor bisi buri chi nei sago dukhu manai rokno puila larjuri primary health center rotlangjaka borokni sak belai hamyani bagai puila kanjonpur aboni yagulo damnogo sakamnogo refa klai rohorjaka party mungno tiyei kamangmate wana mau klai lekha nukuni borokno khobui amchani jottolukuro Bureau report CHINI KHORANG